Tá lún nasc idir an Uachtaránacht agus an Ghaeilge agus tá sé sin an le fada an lá agus buíoch ról an Uachtarán i mionreacht na héad 1937 agus bus sa bhunreacht céine a leagach amach sa stad na Gaeilge mar phríomhthanga na tíre. So tháinig siad ar an bhód ag an am chéine. Agus i measc aimimena an Uachtarán tá onadíocht le duinmh dar nóí féinúlacht náisiúnta chur chun cín agus seasamh ar son bhainte na héad an th leir. Agus tá nasc pásanta ag muinte na héan leis an Uachtarán. Cé ná sam figur politiúil iad. Bhfuil said is Uachtarán é ach ní ceann an rialtas é sa tíir seo. Is cinneal cultural figurehead iad? Cínte, so caithí an cadrh pásanta sin a bheith ag an boba leis an duine seo. Agus as ar ní Uachtarán a bhí agan go dtí seo, bhí seachtar acu ina gcainteoirí líafa. Bhí roinnt Gaeilge ag mór bheith Robín agus thug si faoi a chud Gaeilge a neartú le linne a terma ifige ach ba é Erskine Childers an tain Uachtarán nach ra éon Gaeilge aige agus ba as London dó ach a ríist ceapam actually gur rud ma a bhí an nach ra Gaeilge aige, mar léirigh sé gur féidir leat meas a bheith agad ar an teanga gan a bheith i do chainteoir líafanú i do chainteoir léithú Gaeilge. Agus tuigimid ar fad nach bhfuil gach duine líafa sa Gaeilge ach ní honan sin agus a rá nach bhfuil meas acu ar an teanga. Well, is suntasach an rud é agus tugann sé ardú chraí dúsa mar chéal gur réanaí gach Uachtarán fiú Erskine agus iad a ghlacu leis an ról a nearbhú a rá in nílig seachas i Merle. Se so legach amach sa bhunreacht sin in 1937 gur nervvéis an tuachtar an ghlacha ifige go gaithí siad an dearbhú seo a dhéanamh agus go níon for é i méle nuúngailge agus tá sé mar dúirtún sin ranthe i gach duine acu go dtí seo é dhéanamh tríbhean na Gaeilge. So déir siad i láthir na nile chuachtocht táimse á dheala agus á dhearbhú go súlanta is go fearneach a bheith am hacha agus i dían do bhunreacht éidir. Agus a glíthe chuomhnú mo rúgas a cholíanana go dílis chunsíochtú an bhunreachta is an dlí agus má lándaí le dhéanamhar san lesa is fón na bhainte na héan diad do stúra agus do chúdach. So mar dúirt tú roundnig Erskine Childers cé nach rá Gaeilge aige nó nar álam se Gaeilge riamh rinne sesin freisin an legan Gaeilge a ránú le roinnt leis go déirhin dá thiarmanis ornathe an sin in 1973. Now bhí blas lád ar Oxbridge a thug siad éid, rud a rinne beganí dechar é a chud Gaeilge hiiscint ach a ríist, léironn se a ríist nach gághait a bheith i do chainteoir líafa nu a chainteoir rúchas fiú le meas a léirhir an teanga agus éireachta dhéanamh. So tá sé denta as Gaeilge ag gach duine darnaí Uachtarán go dtí seo. Aithníoch an nasc sin idir an Uachtaránacht agus an Gaeilge le fada an lá. I mína nullag 1937 frontal the Irish Press ar scéile éireann papar náisiúnta léithúil bunathe i ggéim an deviléir seo bhí árágam na hanam nach a chéine ag an túteach níos ríist ach dailsigh siad blúirín dar teideal bíoch an Tuachtarán nua in Ghaeilgeoir. So san alt seo rinneach a chuimar ar chruinniú chlán chuiste uire ar rún a pléoch maidide le tréthe riochtanacha an Uachtarán nua a bhí le tábhacht an sin faoi chanéalacha an bhunreachta nua. Agus léirigh an nuacht an takeíocht do bhíonn an chumann ina le nuair dailsigh siad an ráiteis quote. Is dóigh leis an gcumann seo gur chóir gur fearr é an Tuachtarán sin scéal eile. Féin monreacht nua a meach Gaeilinn agus fearhim in abhilchan na teanga san aige. So tháinig an bhunreacht de bhaim in nullag 1937 sin a fá gur fáil siú an blúirín seo an tám sin. Agus fearú an fís sin nuair a tácht dúglas de híide methebh 1938 níos déine a ríist fearr a meach Gaeilge aige agus meas aige ar an teanga. So bhí se antábhachtach ó chús agus gur dahan an pobal sin go meach duine aigen ag tastal wahab a meach tuiscint láidir acu ar an gultúr agus dar nó is cuid sanúil den chultúir on Ghaeilge.